corde roide. Du temps que j'en étais épris, les lauriers valaient bien leur prix. À coup sûr, on n'est pas un rustre le jour où l'on voit imprimer le poème qu'on a rimé, heureux qui peut se dire illustre. Moi-même, un instant, je le fus. J'ai comme un souvenir confus d'avoir embrassé la chimère. J'ai mangé du sucre candi dans les feuilletons du lundi. Ma bouche en est encore amère. Quittons nos lyres et râteaux. On n'entend plus que le râteau de la roulette de la banque. Viens devant ce peuple qui bout, jouer du violon debout sur l'échelle du saltimbanque. Car si jamais ses yeux vermeils ne sont las de voir des soleils sans baisser leurs fauves paupières, le poète n'est pas toujours en train de réjouir les ours et de civiliser les pierres. En vain les accords de sa voix ont charmé les monstres. Parfois, loin des flots sacrés, il émigre. Las, sinon guéri de prêcher l'amour aux côtes du rocher et la douceur aux dents du tigre. Il se demande s'il n'est plus, sous les vieux arbres chevelus de cette France que nous sommes, de l'océan au pont desquels, un déguisement sous lequel on puisse parler à des hommes. Et, voulant protester du moins devant les immortels témoins en faveur des dieux qu'on renie, quoique son âme soit ailleurs, il te prend tes masques railleurs et ton rire aux saintes ironies. Alors, sur son triste haillon, il coud des morceaux de paillon pour que dans ce siècle profane, fût-ce en manière de jouet, on lui permette encore le fouet de son aïeul Aristophane. Et de nos lieux on l'aperçoit en souliers rouges, mais qu'il soit un héros sublime ou grotesque, aux muses, qu'il chasse au vautour ou qu'il daigne faire des tours sur la corde funambulesque. Tribun, prophète ou baladin, toujours fuyant avec dédain ces pavés que le passant foule, il marche sur les fiers sommets ou sur la corde ignoble, mais au-dessus des fronts de la foule.